si thung, chini bubagrani mwktwng. Hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang. Tini mwthang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung. Hambai nongno tini koktwng sungnairok, news media, print media, tei social media. Tini chwng tini ino 48 Koromsara constitution ni bisingo TTADC area 587 village, o 587 village ni bisingo tini North Dumasora VC o phai chwng chini je dabi, chini je memorandum chwng phai oro submit khlai phaikha. Chini dabi tong, chini dabi sono tongkha je bigoto chwng thanai 2021 no village committee ni election totha tenure paikha. Hingke o election tak porjonto khaijaya, ei je jumlabaji BJP IPFT government phaimani poreo chwng tini dabi larikha o village council election dakti dakti no khaina wngthong. Election commission o thani chwng je nirbachon chongmari je doptor chwng bongno dabi janokha, dakti dakti o election jate khaina wngthong. Othocho nini bigoto purosabha election, nini je, ei je puro porishod election no khaikha town o. Hingke tini tabuk porjonto village area, village council, je gram gonjo ni je o je chongmari tamani khaijaya. Jodi election commission jodi obo khaimya hingke bini oro je, ei je potaka kaisa tongo bini oro je, ei je national flag tangaimani, o jaga hoito BJP flag tangai rithong borok. To kajei ek number obo chini point dakti dakti village council election khaina wngthong rajya sorkar ni torof hoite. Dui number chini dabi chwng khaikha, jodio ei je village council election khaijaya hingke chini oro monitoring committee khajak tongo, TTADC government bai khobjak, o monitoring committee o chini member chairman body khajak tongo. O election jodi khaijaya hingke o je monitoring committee khajaknai rok borok agami dino je panchayat ni je budget, panchayat ni je dabi dawa borok obo naikolma khainai. O jaga jodi BJP IPFT kono gunda bahini, bike bahini phai jodi jamela sristi khaina hingke, aphuru jodi jonogon jodi bikhub tongo, kono ghotna wngkha hingke chwng dayi kwrwi. Tin number tongo dakti dakti je tabuk protiti gramo je twi, bishuddho paniyo jol, twi wngkha joler opor nam pran hinwi hinjago. Twi takbo chini bising basang takbo twi manthokya, pipeline romani bo pipeline kaham khe choliya. O twi jate obo jotoni thani pusaina wngthani chini obo tin number dabi. To char number o chini tongo gram sabha proti 3 mas ontor ontor jate je body chini je monitoring committee body tongnai hingke chini je gramo chini parao je chini je okra chakra tongnai bongno lagwi protiti 3 mas por por jate gram sabha khaina wngthong, panchayat to tama budget phaikha, tama khorcha wngkha, agami dino tama bini je tama planning tong obono tei gram sabha khaina wngthong proti 3 mas por por. Ar 5 number chini last point, MGNREGA tabuk je chole tongmani obo tak porjonto khaijaya wng tongkha, o MGNREGA MAT, ta women MAT hini kaisa khaijakmani je chalu, obo o chalu no, o poddoti no naiya, o system no naiya, jate o system no obono batil khainani bagwi protekta chini je rega ni shromik tong, bo agami dino obono batil khaina bagwi bo kok tisakha. To obono twino chini pasta dabi twini chwng ino mili tongkha panchayat secretary bai. Norokni memorandum panchayat sochib yachak. Bo chini je memorandum no bo jukti songjoto bai yachai larkha, bo obono twiwi bini urdhoton kortripokho, bini je higher authority ni thani bo kok salai hinwi chwngno kok rwkha bo.